Shalom. Horos madihita saluhutna roas ni huria ni tuhata na hinaolongan na marpungu do hita sadarion di minggu parjolo dung Epipanias. Nung apatar di hita de batatay ibana do Tuhan namar habangsa jala ibana do Raja Rodi Saliling nililing na. Dito gihon topik minggu sadarion do hita pasangap de batata di bagasan habadion na. Lehon matujoho bahamulion na dohot hagugon pangyar masoram laho mangedehon habadion nai. Dongan Kristeni sai tapuji matuhata napasai hondo sai ito giun Jesus nam dijakon debata
hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadian atau mapalangit dohot tanaon. Amin. Songonod do ninna Tuhan Jehova, hehe maho, marsinodang maho, ay naroma na manodang iho, jalaha mulyaon ni Jehova besar di atasmu. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata ama na marasiroha. Udok kami mau lihat itu ho sian nasa rohanami. Ala di joho ho kami sian haholomot Tuhan tiron. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya dirajai todim nabadiai mahami. Asalam gadda haporsion nami. Jala asalam badia parangin nami. Unang marlidang binani portibion. Asa saat kami rabdot akan aporsia di guarmu Tuhan uluan na sora sudah mar hite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di minggu parjolo dung Epifaniason imana tersurat di Sada Petrus Sada ayat 10 tolu. Di bahani hohosi hamuma rohamuna torang marohamuna sadok makirim mahamu di asini roha natarbuan Tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhata debata. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon nombar tu patik ni. Amin. Atopoti madosat tanagodangi itu ado penidibata martangi yang mahita.
Ali Tuhan di bata mauliate marohanami diho naung papatarhon huasom na balgay tu hami kuriam. Idongani hodo hami gadum tiki mamolus regam niya kanamasa iportibion. Ipar mudu-mudu jala di ramoti hodo kuriam as terbahin mardalan hobar tu lomon roham. Ipe Tuhan nami selam pasada ma kuriam marhaposan jala marhaporusan holan tuho. Sai homa dongan nami mardalan mamulus sudi aka partikian. Ali Tuhan di bata hodo nang papatar hontu hami balgani huasom di bagasan Yesus Kristus anak mi. Nong rodo ibana tu portibion lau mengukap nasa holomon asatung di bagasan hati goron hami. Ale Yesus sodang ni todiku na patiur sa sude. Say palu marohanami sian dosa sude jala taiti maroha nang pikir nami tunatiuri toptong. Ali Tuhan Jehovah, sa unang pabalihami siyan julum, alani dosa nami, sa sama saluhut hageduhon nami, dohot pangalasyon nami, marhite pangulo nami nasasaday, anakmu Tuhan Yesus Kristus, sa pahot maasini roham dihami, marhite-hite panindangyon, dohot hagogon niton di porbadia, asa tarapul situtu rohanami majuho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahayan hasangapon di guarmu na badiay. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot tuasan ni dosa. Musat peak kaduluk jala humutal peak karobian. Alai anggo para siani rohaku na sop tupa musat sian ho. Jala pada ni hadameku na sotupa humordit ninna Jehovah siasiho. Asangapon madi di batana di gijang. Amin. Bata turpuk epistel di mingguta minggu parjolo dung Epifanius sadarion tersurat di Markus sada ayat 4 saat ro di 10 sada. Di halongoat do si Johannes madidiho jala majamitahon padidion hamubaon di roha laho pasesahon dosa.
Yanggo si Johannes si ibuluru ni unto do ulusna jalhulu kuling do hohosna akasi hapor do situ ni loba do si panganonna. Aik do didihon Tuhamu, alai to diporbadia do didihon na Tuhamu. Hinahehei bana siya naiki hitor di da si Johannes mamuk kap langit. Jadi songgok matot di songon darapati tu ibana. Ima saat na martua do akan atumangion hatan di bata jalan epopsa. Amin. Tahadidak ko mahaporsyaw tay songon na hinadak ko ni dungat sa porsyaon di sadok portibion ramay tamadok aho porsya di bata Jehovah ido ama parguguna sa tudusan na tumopalangit do tanong aho porsya di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na saday iman na tinumon di si Maria na gabi-gabian siyanton di porbadia andorang suaguan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman di silatus na may terpajal ibana di hawap silang na tua tuba no toru dung ditanom na mula mangolo di hari pabi na manay sugu lahondur siyamu di bata Jehovah na manay pargo ko na sa tudusan di sima ibana pa yung mula sugot tutanaon manghumi haran na mangolo do na mate aw persya di tondi porbadia jararong sada huria na badia huria atau panihala Kristen akan nabadia doho di asani dosa doho di ratai na madok mula mangulu sugut kanya orang mati doho di hangaluan na sora sudah. Amin. Titing Minggu Naparjolo dung Epipanias 10 Januari 2020 sada. Naparjolo topik pasangak madebata di bagasan habadiaon. Napaduahon parhobas boima tajaha di warta. Napatuluhon titing namasa sada Minggu Parjolo dung Epipanias. Sadarion Minggu 10 Januari 2000 sada ima Minggu Parjolo dung Epipanias.
hapapatar ni debata. Topik di minggu sedarion pasangak ma debata di bagasan habadiaon. 2. Pangojak konon dohot paborhaton praeses HKBP Distrik Sapulsia Bekasi. Sadarion minggu 10 Januari 2021 pukul 10 WIB maringanan di gereja KBP Rawalumbu di patu pado acara pelantikan ni praeses Distrik Sapulsia Bekasi Ima Amata Padita mengatur manurung STH dohot paborhaton Amata Padita Baner Siburian MTH tatang yakoma asa dengan mardalan acarai. Tolu dak dana nasorang. Nah di hari Selasa 5 Januari 2021 di bahasa-bahasa otuata do sada dak dana bawa di keluarga ni Amata J Padiangan Boru Situmorang alamat Pesona Anggrek Blok E10 nomor 12 wilayah Judea hipas dodak danaki suang soni nang naturasna tatangnya komada danaki asa sibur magodang jala marhabiaran tu debata. 4. Rapot resort hari Sabtu tanggal 16 Januari 2021 di Patupa HKBP Resort Harapan Jaya do rapat resort laho manotopon anggaran dohot program kerja resort 2021 jala peserta ni rapati Ima sahalak utusan seksi sekolah minggu, sada utusan remaja Naposo Bulung, sada perempuan, sada ama, sada lansia, sada utusan situa, sada utusan parar tahun dohot uluan ni huria, tatangnya komarapoti asa dengan merdalan. Napalimahon, ruas nataba. Mamuka sadarion minggu 10 Januari 2021 keluarga Niamata Febrianto Siombing Desriana Arum Dani dohot tulu dak danak bawa alamat perumahan Harapan Jaya Sada Jalan Gunung Argopuro Blok B Sapulsia wilayah Jerusalem di Jalo Huriata do Gabe ruas Naib Baru Ropida Sian Huria HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna Anggiat Manasida Gabe ruas Naburju di Huriata. Onom ruas Napida Mamuka sadarion minggu 10 Januari 2021 keluarga ni Inata Nyonya Simanjuntak Boru Nainggolan dohot 2 halak dak danak alamat Kapling Rawabugel wilayah Bethlehem pindah huria tuha KBP Jitra Bengkulu Resort Jitra Bengkulu tatangnya komanda sida asagabe ruas Naburju di huria nasida naib baru. Onom mamuka sadarion minggu 10 Januari 2021 William Ganda Tua Purba alamat Jalan Begawan Solo Tolu nomor 6 RT 04 RW 08 wilayah Kanan pindah huria tu huria HKBP Mahanaim Resort Mahanaim Batam tatangnya komanda sida asagabe ruas Naburju di huria naib baru. Itu dana pengadaan sarana parkir dohot dalan nunga ditor huriata lahan bidangna itu 160 meter hargana 4.250.000 rupiah per meter laho sarana parkir dohot dalan alani di hari koton panitia do dana laho pangkararon tahap perjulu 1,5 miliar rupiah. Jalanunga sepakat panitia dohot partano satu patopna gararon ni panitia tahap perjuloon. Alan i disosohon matu sudi ruas ni huriata. Asagabe asarade manitipon hepeng natu panitia laho manggarar tahap perjuloon. Paulahon ni panitia do sudi akadana titiponon marhite jaji iman ni ruas dohot marhite mengalui dana tuluar ni huriata marhite proposal nang marhite pelian na pinas natapasahat dung sidung permingguan laho haruar sian garejaon parhepengon ni huriata mingguon bui mata jaha di warta saldukas ni huriata per 9
Januari 2020 sada. Huria minus 100 sada juta 136.335.000 rupiah. Pusat 2.780.750 rupiah. Diakoni 110.780.165 rupiah. Pembangunan 1.300.000 rupiah. Pengadaan jalan 70.270.720 rupiah. Transistoria 2.650.000 rupiah. Laos disosohon ma tuhita asa tapasahat ma pelian pertangyangan keluarga pukul 00 tu huriata. Tuhan ma nama masu-masu parhepengon ni huriata. Ulang tahun. Torop ni ruasta nama ulang tahun di mingguon tolubul pitu halak. Parhalado ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata nama dok di Joshua sada ayasia. Dan nungahudok tuho. Pirmatodim jala marsihot unang moditodit roham. Jala unang tahutan ai jahoba debatamdo donganmu manang dopak dia peho mangalaka. Songonima titing namasa dohot parhepengon ni huriata tuhatama nama masu-masu. Maradehita san ede nomor 70 sada namangihut uhut papungu pilihan sada ado sada bi. Martang yang mahita. Ali di bata aman nami
di bagasan kuarnya anakmu Yesus Kristus, rodo kami sadarion marsoba tujulum, madok mauliate, mamuji pasangapon guarmu dabadie, marhite akaede puji-pujian, naung sobaho kami tuho di bagasan tikion. Obason Tuhan, naing pakulinganmu mahami saluhut napungon, di bagas coromon, marhite suaram, nama ngajari dohot nama nugu-nugu kami. Asiro hamali Tuhan, dongani mahami saluhutna, marhite todim nabadiei. Asa todimi Tuhan, nama nugu-nugu kami mengajari kami. Lau mangatusi suaram, nama makulingi kami di bagasan sadario. Atong makuling mawale Tuhan, nungara di kami saluhut tumangi hosca. Jaloma pangiduan nami kolan mangasahon guarni anakmu Yesus Kristus oloi mapangiduan nami asiroham. Amin. Horas ma dihita hamua kamang inang na adong di bagas joroon dohot na marminggu di bagas tabe. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Mauliate barita nauli nagabe turpuk jamita di Minggu Parjolo Dung Epipanias dibuat dosian pesalmen 20 sia mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada tapahayut-yut ma asa hujah kami ede sian sidapit lehon matu Jehoba hamuliaun ale aka anak di debata lehon matu Jehoba hamauliaun dohot hagogoon. Lehon matu Jehoba hamuliaun ni guarna. Marsoba mahamutu Jehoba mamake pahean namar haduhoan. Suara ni Jehoba do di atas ni aka aek. Debatani hamuliaun parohon ronggur. Jehoba do di atas aek aka nabulun. Suara ni Jehoba do mardongan hagogoon. Suara ni Jehoba mardongan hatongamon. Suara ni Jehoba do upunokon akka hawares jala di punokon Jehoba do akka hawares na di Libanon. Huhut panihal-nihalon nasida dibahen songon anak nilobu. Akka Libanon nang Sirion songon anak ni Horbo jalang. Suara ni Jehoba do manggu rasahon jilam ni api. Suara ni Jehoba do mabahen humutal halongonan. Di hutal Jehoba do halongonan kades. Suara ni Jehoba do mabahen marasar akatini jala di palanga do akka tobak jala sude di bagasan coronai madok hamuliaun marhabangsa do Jehoba makorhon aek nasumar jala marhabangsa do Jehoba pabua raja do rodi saliling dililingna lehonon ni Jehoba do sogot pargogo tubang sonai tupahan ni Jehoba do sogot habang sana mardame-dame ido sahatna. Hurian itu hata nunga masuk hita madalani naing 10 hari dung tahun 2020 sada. Mauliate matadok boy hita ro tu bagas coroon laho marsoba madok mauliate mamuji pasangapon guarni depata di pangaramotion dohot dicampur tanganna lau mengiring-iring dohot madongani hita di bagasan naung tabulus sia ari jala pasapulu ari sadarion basa-basa ni debata doi dohot asini rohani debata jala ikut taingot dotong bahwa dan terlepas campur tangan di depata di pardalanan ningolutta sahato bason
jala marhite turpuk sadarion dinapina sahat ni parpesalmen dipakilalahon ibana dotong nang padonganion pangurupion dohot panogunogur ni debata nang di pardalanan ni nguluna alani i adong masada responsian ibana nalaho mauliate mamuji pasangapon guar ni debata idopan ibana nakidi edesian sidapit mangedehon hasangapon hagogoon huaso ni debata dina dihilala ibana padonganion dohot pangaramotion ni debata di pardalanan ni nguluna alani dakkolan ibana naing gabe makilala panogunogun ni debata alai dia rahon ibana do asa saluhut natinopa ni debata laho mar muji marede pasangapon goar ni debata ido bana idot nakiningan dia serudut ayat 2 lehon matu jahoba hamu ale anak ni debata lehon matu jahoba hamuliaon dohot hagogonna lehon matu jahoba hamuliaon ni guarna marsoba mahamu tu jahoba mamake pahean na marhadohoan on masada pangarahonon ni parpesalmen didok takola jolma natinopa ni debata lahu marede mamuji pasangapon guar ni debata alai dohot do isi ni sadok portibion natinopa ni debata marhite hata suara na pinasahat ni debata hatiha di panopaon ni debata molotaing rupani di buku sadamusayate marhite hata do sude ditopa debata aka jadi-jadian na di portibion selain jolma angko jolma dang marhite hata alai ditopa marhite digana suara laho mabain menjadi jala mangun laho mamuji hamuliaon ni debata suara ni debata akai sedo nagabe anak ni debata ima naung gabe porsea tu debata akka suruh-suruan na di Banua Kicang dohot jolma nati nopa ni debata na di portipion naung gabe dihaholongi diasii debata di bagasan panopaunta parpesal menon pabotohon bahwa pernyataan manang hapataran ni debata di tonga-tonga di portibion ima marhite-hite akan natinopana di papatar debatado hadiriona disi marhite-hite natinopanai bahwa disi marhuaso debata marhite akan natinopanai boy lam tahilala jalata tada debata di bagasan pardalanan ningulutta marhite akan natinopanai boy lam takas panadayota dohot pangatusyota taringot tu hadirion ni debata alai laus di papatar do debata do marhite na pernyataan na khusus manang papatar hon hadirion ni debata na khusus ima di bagasan hatana naung gabe jolma jala naung gabe mian di tonga-tonga di portibion jala laos hatanai gabe mangaleon hangoluan dot keselamatan dihalak nama kaporsia ibana asa turpukon ima di hapapatar ni debata marhite panopaonna nakningan bahwa mulai sen ayat tulus hatu ayat sia disi marsuara debata marsuara debata laho patuduhon hagogo ondohot hamuliaonna di tonga-tonga di portibion marhite na makatai marsuara ibana
Bodo rupani taida di pardalanan ning ulutta di Portibion dia kana masa nata bolus. Dia ka bencana alam. Molo masa aka bencana alam. Ahadu disi naeng tubuh di pikiran. Molo masa bencana alam. Boha bodo dohonota madok bah ai di dia do debata ai boasa dan dipaso akan nama saon. Bisa jadi ai ikon gabe mate ma torop halak. Bisa jadi dosongoni adok akas kusukun di bagasan parngoluota boy tadok bahwa di dia doho Tuhan. Naso boy do paso om abatomu. HP adong do nanidok ni debata marhite akan nama sai. Dan naso hadir debata di akan namasan tabolus di aka bencana alam nabui daida rupani adong aka aek magudang banjir gabe susah nang akan natinok pana masa banjir bandang masa rupani longsor masa meletus gunung Merapi masa ronggur nama Cai Gogo jalaboy membuat hosani jolma ahado disi naeng pasukon nun ni debata tu kita asa toktong kita marningot bahwa pena masa nata bolus nata ida nata adopi di perdalanan di mulut tahun debata tetap hadir debata tetap hadir laho madongani dohot lao palo kita molo tarok nuai suku-sukun tina masa nata adopi saunari dakola kita rupani mangadopi dakola bahasa Indonesia sude Portibiodo mangadopi na masa di partikianon ahado na yang dohonon na tu kita ganu molo didok jaga jarak pakai masker inna rupani unang berkerumun molo rope beribadah ikon hatok mamula jala unang lobi sian 50% isini bagas joro ikon rotu bagas joroi inna rupani wah adong suku-suku di bagas rohata di dia do debata asa idopos ni rohata nang pemasai adong do naeng dohonun di debata tu halak akana porsea manang tu akana tinopana di Portibion asa lampajamut diri lampos roha tu adopan di debata jala lam adong komunikasi na dumenggan maradopo debata lam hot hita maka porsiai debata di bagasan perdalanan di nguluta ia rope akan namasai asa unang ganggu hita alai naing tok-tok matpos ni roha hita bahwa debata tetap hadir lau madongani mangurupi hita jala melorope sahiti nasujadi hita mabiar sasitongna ai molo mabiar hita lambo adoi aka manginang lam boidoi mabain tabas hita gabe bubak mata rutokta Roma sai jantung Roma muse dang laku be mangat si panganon dungi moruma imunta alani unang hita rupane ganggu di pangurupion doh di holong ni rohani debata na manugu-nugu hita majage hita mangaramuti hita jala ikut toktong mahita tuduk tu aturan na pinasahat ni pamaretat tatu hita ketat hita lau mangulahon protokol kesehatan ni ai alat ni debata doi lau paingotok kita lau mangulahon ahanan ya turhon ni pamareta
na ikon siulah honota lau majaga kesehatan ningulutta. Asa naso jadi hita mabiar molo tak ado pipe masa nama parsahiton na mencekam di bagasan ngulutta ima COVID-19 na tak ado pi di partikianon. Mungkin di setiap keluarga manang jemaat ni huriata adong nahona unang mabiar. Unang mabiar alai tiok ma Tuhani, tiok ma Yesus Kristus nang manaluhon sude akka sahit nata adopi di bagasan perdalanan ningulutta na menyatakan dirina lau kita jala ido na pinaingoton ni par pesalamin dison asa suara ni debata lau makulingi hita hata ni debata lau paposon roh hata ni debata nambang bahen hita gogok kuat lau menghadapi aka tantangan nata bolus di ngulutta dang nalam tabu molo tab aka taon nata adopi di aka permasalahan tantangan nata bolus alai justru setiap tahun manabado tabado aka hamaolon do tantangan nata bolus jala berbeda dakeados aka hamaolon nata adopi di perdalanan ninggulutta di situasi sonari ima na ikon debata tok tong puciota di zaman COVID-19 on COVID-10 siaon sahit corona asa ikut tok tong hita marpos ni roha di hagogoon dohot huaso ni debata di tiki halehetanna patuduhonon ni debatado carana lao mabolokon sahiti siatonga-tonga ni portibion alai dipakulingi sude portibion waing marhite COVID-19 asa menyadarkan hita paingotok kita muse ro marsoba tu debata ai kadang dung rope aka namasa di ngulutta te aka manginang dungi tengok mak martangian Tuhan nina hita tajo Tuhan anggo biasa-biasa saja bodoh hita langgus manang neang rohata berkomunikasi rabdo Tuhani manang dang ta jalin hubungan nadenggan rabdo Tuhani molo di situasi biasa-biasa saja tenang-tenang saja alai moloro aka paru kiloni buado itor disido hita marsi gomos lau marhua lau mangido pangurupion ni debata asa tung dipalua hita sian ragam ni aka hamaolon do tantangan jala dipargogoi hita marhite soarana nalau mamukuling hita gabe soarana ima nalau pahoton gabe pada oho kita sian akabiar huasona nagogoi naboi lao maupukon aka hawares nama cai gogo rupani namar huaso doi bana lao mangupokon nang pe gogo hawaresi rupani alai margogo do debata dohot marsuara marhiti aka ronggur silam margogo do debata lampa patarhon hagogon do wasona dohot mabain humutta mabain ro api marhitena pulta rupani gunung Merapi songoni nang aka gunung Sinabung naboi maben sasitong na gabe pahutan kita alai songon na hudok na kiningan debata tetap do setia madongani kita di situasi kondisi apapun yang terjadi di perdalanan ninguluta di Portibion asa toktong kita maporus tuibana ido ubaina sape pitu hali dison marsoara debata ima hagogok ni hasisikop ni pangrupion padonganion ni debata dia kana mar haposan tuibana dia kama namar sihohot maka biari debata di bagasan perdalanan ninggoluna dia kana setoktong pajonok dirina tu debata toktong do adong
jaminan di bagasan ngolu niak kana porsea dia mah jaminan ini ima na di ayat 10 do ayat 10 ada marhabangsa do Jehovah makorhon aek na sumar jala marhabangsa do Jehovah pabua raja do rodi saliling-lilingna lehono ni Jehovah do sogot pargogo tu bangsonai tupahan ni Jehovah do sogot bangsona mardame-dame nangpe ro rupani aek na sumar na masa na julu ate digobar hodison doh na masa na julu ima aka alam ditiki di Aceh ate tsunami alai tongdo debata marhuaso ibana do raja ro bisa liling-lilinga sahatu sadarion ikotok tongdo ingotota bahwa debata tai ima pargogo na marhuaso rodi saliling nililingna ibana do alpa do omega naso marujung salpu pesang sogot langit do tano on di dok anggo hatani debata suara ni debata hotdo rodi saliling nililingna suara ni debata natok tong paingoton manungguli hita mamak kulingi hita asa tok tong hita mardala di dalam lomo ni rohana diganup halak nama nangion suara ni debata di bagasan pardalanan ni nguluna naikon paluaon nado jalan naikon leanon nado tupahan nado nasida mardame-dame suada hurang manangaha alani molo nakiningan didok di epistel na Zaha di pangulau ni si Yohanes di namar jamita ibana doho padidihon akka jolma na torop di batang aik Jordan na mengaku akka hahurangan na jala porsea ibana tu debata gabe di padidihon nasida diri namar hite si Yohanes padidi jala dakolan jolma doho Yesus Kristus sadiri pe dung hadir ibana di tonga-tonga ni portibion naga besong jolma ibana hatai na gabe jolma jalamian di tonga-tonga ta laho makokop dot paluau kita menyelamatkan hita lao memuka ulaona di tonga-tonga ni portibion selama pangulau ni Tuhan Tuhan Yesus adorang so ikon mati ibana di papatar do debata marhite hadirion itu hata Tuhan Yesus asalam porsea halak jolma tutu hata debata doho Tuhan Yesus Kristus song nenang to di porpadia di papatar ibana gabe songo jolma ibana dohot ibana tardidi naso tumada haurangan ibana alai di pasubuk ibana do dirina dohot di padidihon alai si Yohanes pe takas tu ibana manada dirina bahwa narodo musesian pudina bahkan didok nakin makar hari tali nisi patuna tung naso tama do ibana jala si Yohanes padidihon marhite aek alai Yesus Kristus naung hadir naung tubuh naung tapes tahun naung taingot jala naung rotu portibion madidihon tod di porbadia jala nadi hari minggu nunga di paingot hita bahwa tod di porbadia nagabe mabaen mensahkan hita gabe akka anak ni debata alani nakin di patuduhon do disi hagugoon ni debata marhite suara ni debata dinamuka meribak langit didok disi jala ro songgop darapati tu si majujung itu hata Tuhan Yesus tot di porbadia lambang ni tot di porbadia jala suara makuling hodo anak haholongan ni rohaku lomodo rohaku midaho Yesus naung rotu portibion naung radei bana mate humokko pita pauluahok kita mangalehon jaminan keselamatan di hita jolma pardosa na menjamin ngulutta
jalan akiningan pe par pesalmen dihatahod do jaminan ning ulu diakan amar si hohot di bagasan haporsionna tu debata ima naikon tupahan di debatado nasida dohot mar sonang-sonang mar dame-dame baik di tengah-tengah ni keluarga mar dame-dame di tengah-tengah ni Portibion mar dame-dame molo Jupang dame ido tadani kehadiran di hasangapon di huaso ni depata di tengah-tengah ni Portibion alane neng mai ni antarida di ngolu ni akana porsea namar si hohot maka porsiai debata di bagasan panggul miton ni ngoluna jala dinaung ro tuhata Tuhan Yesus lau paluaho kita lau makokop kita sahat tutikion naeng taingoti jala taingok ma dinaung sakabona hita rap dohot ibana naeng ma tapajamot ngolutta naeng ma lam badiah hita ido bena di topik minggu sadarion didok pasangap ma debata di bagasan habadiaon pasangap ma debata di bagasan habadiaon unang marlaok dosa alai di bagasan habadiaon dinaung di parbadiai hita marhite mudar ni tuhata Tuhan Yesus Kristus di ai kita gabe anakna di sesa dosata asa molo didok di Rom bidu onom ayat 4 sahat rodi ayat onomi didok di si atong naung tartanam do hita rap dohot ibana marhite hite padidioni tu bagasan hamatean asa marparangi hita di bagasan ngolu nai baru songon Kristus naung hehe sian akan naung mate hinor honi hasangapun ni amana ayang gonunga sakabona hita dohot ibana dinarap mate hita dohot ibanai suang songoni mahita nang taringot tu haheheon ay taboto do nunga tarsilang hadiriot tanah buruk rapon ibana asa pinasohot daging pardosaon asa unang behita mangadop di dosa halak nong tinobus ni mudar ni Tuhan Yesus Kristus pasahat ma ngolum dagingmu gabe pelean persembahan yang hidup di adopan ni debata songon tada ucapan syukur tak di pardalanan ni ngulutta di Portibion asa marsangap debata marhite-hite habadiaon na taula aka ulau na denggan taulahon ahana nidok ni hatana jalata pareahi aka ulaon holong ni roha masih urupan masih tukol-tukolan dohot toktong kita mamereng di holong ni roha ni debata naung pinasak na tu hita laus hita pe tapa patar maholong ni roha tu ganup halak asa anggiat patar hadirion di debata di tonga-tonga ni Portibion marsangap ibana marhiti-hiti panggul miton ni nguluta atong tajalo mato di porbadia na margo goyho kita na patau ho kita laho mangulahon lomo ni rohani debata songon pasangapon debata di bagasan dirita ganuk marsada-sada gabe taruli hitamuse di hanguluan napi naradena sugut ima di surgo hasonangani di pargugui tod dini Tuhani mahita toktong mangulah hocak amin martang yang mahita ali Tuhan di bata manami moliate marohanami di huali Tuhan di asini roham napal gai di hami mangaramo ti hami marhasonanga kami Tuhan sahatu tikion boy diriyo so hami rotu bagas coromon laho manangyon suaramna lau mama kulingi hami satoktong Tuhan marpos ni roha hami manangihon dohot tumangihon suarami lau mama kulingi hami nagabe ima margugui hok kami i lau patau hok kami pahoton nang haporsiaon nami di pardalanan ningul di Portibion asaboy hami Tuhan marsonang-sonang mardame-dame molomian hami di bagasan hatam
gabe taruli kami dia kapasu-pasum dia kalas ni roha di tonga-tonga ni portipion gabe merdame kami nang rap dohot akana tinopam so mabuan akka hamaolo ni nang di pardalanan ninggulu nami jalamolo masa pi Tuhan asa unang gabe gudurun kami nang mabir kami alay paposro kami Tuhan naboy doho mangurupi dohot paluahok kami si anak kana masay molo sa toktong kami jojo romar soba tuho dohot maka malatehon dengan dibasam naung pinasahat untuk kami marhite-hite pakokopon dohot panubusion ni muda dengan anak Tuhan Yesus Kristus naung paluahok kami ajari kami Tuhan toktong lau makanguluhon asini roham naung pinapatarmu asal nang lupa kami Tuhan diho saliling manguluh kami di portibion alay toktong hupay ngot-ingot kami hatam na badiyay nalaho manungguluh kami asa manguluh kami di bagasan hasit tongan ni barita naulim jala mardalak kami Tuhan pebartulomu ni roham pasu-pasu masaluhut ruasmu namarpungu di bagasan sadarion manangihon soaram mamakulingi nasida bain mahatami nagabe gogo di nasida molope ragam huadupi kami kana masa di portibion asa ima nagabe memampuhok kami patawhok kami lau madongani kami Tuhan debataman nami dia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton di partikiano Tuhan di bagasan uduk dohot serep ni roha kami tu adupanmu naposom di bagasan tikion majohot tuho asa saluhut na ruasmu na di bagasan parsahiton baik di bagas manang pe di rumah sakit na pemulihan nuaing di bagas na sidabe asiro hamali Tuhan tanganmu na badiai matoktong mamasu-masu pamatang nasida bolong masalhut nasasahit na dong di pamatang nali Tuhan sanggiat boy nasida toktong hiras pamatang song ninang todina gabe boy nasida marhasonangan majogo armu na badiai hodo pangubati na sumurong ali Tuhan paingot nasida asa toktong nasida Tuhan maporus jojo tuho asa hisar pamatang nasida songonin nang todi nasida asiroham paingoton marhite todim na padiay pasu-pasu manasida li Tuhan asa pasu-pasu nang akaw bana pinangan nasa tumibu malum parsahiton nasida boy musin nasida Tuhan lau marsoba rap dohot kami di bagas joromon molo tung adong ali Tuhan sian ruasmu na di bagasan arsak ni roha sehoma na mangapuli ruasmu na di bagasan las ni roha di naung ditabaiho umur dinasida mulai sadarion satu hari Sabtu na naing ro asima roha mali Tuhan sai leon ma las ni roha dohot pasu-pasum tu nasida ajari mana nasida toktong mamilangi akari-ari ni ulna pinasahatmu jala lamhot nang pakka porsion nasida tuho toktong nasida uduk serep roha nasida mangului hatam na badiyai lau majalo sodang di baritam nauli di bagasan nguluna songoni nang Tuhan di bagasan tikion buanun nami nang akka keluarga na kecelakaan alani pesawat madabu ima pesawat Sriwijaya jala pamaretan namin wang berusaha lau mengalului akka bake nasida asima roham le Tuhan sehoma na mangapuli ka keluarga nasida toktong nasida marpos ni roha di bagasan pardalanan ni ulu nasida unang luas nasida ganggu jala songoni Tuhan akka timsar laho mengalului sehoma Tuhan nama ngalehun gogo na padahon nang akamara siyan nasida asa buhay Tuhan buhay dapot akka dongan nami naung moding mate ala ni kecelakaan Tuhan pargukuy ma nang pamareta nami Tuhan mangadupi akan nama saun dinagudang kana masa wadupi kami urupi ma pamareta nami Tuhan parohai sian presiden sahatu kelurahan toktong matodimi na margukuyhon nasida songni nang kana posom na tongon sadarion Tuhan nama kobasi di distrik 10 meda di distrik 10 sia
Bekasi na diojakon nuaing Tuhan naposom nagabe pemimpin di tonga-tonga ni Huriam HKBP distrik 10 sia Bekasi. Tuhan saya pasu-pasu ma nasida makobasi di tonga-tonga di distrikon songoni nang amang preses nami nau selesai mangulahon-ulahon na selamaon saya homa na wargugui hondot nama masu-masu nasida homa li Tuhan nama ngalehon inganan ne baru di nasida lau makobasi di tonga-tonga ni Huriam HKBP pasu-pasu ma salhut na akka pemimpin naung pinilitmu marhobas gabe pemimpin si habiari hodo si toko jala toktong nasida mangulahon ho Bartolomeu ni Roham ima pangiduan nami Tuhan di bagasan tikyon tangihon ma Tuhan tangyang nami mangasahon guarnya anak Yesus Kristus ulo ima pangiduan nami ho Bartolomeu ni Roham amin. Tapuji ma Tuhata marhite-hite edde laos tapasahat ma teliata napa duahon. Tema di Tuhata na mga leon hatana dihita di Minggu sadarion asatung takas hita manangihon suara ni Jehovah na gumogo sian saluhutna jala marhuaso Jehovah do raja na marhabang sarodi saliling dililingna. Pamoluso do anggo portibion alani naeng ma lamporse hita tuhagogo ondo tuaso ni debata tapasangap maibana di bagasan habadiaon ay holan ibana do natuk
mangatasi saluhutna. Pasohoton nado nasa parukilon na mangarsahi hita di Portipion. Jala tupahan ni Jehovah do sugut bangsona mardame-dame. Amin. Kon mapeliata tuado pani debata martang yang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwani saluhut sileo-leo na dinggando na saulibasa na mauliutus hupa saat kami masih anani lehon mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na hucus di julum pasu-pasu may dalaramoti asa ho parhasia kami pilihanon pati bulhon harajaon mu di tonga-tongani huriam dokot di Portibion buhay maruhanami marhite te toddim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongon song na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, disodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana mida hita, didopakon Tuhan debatama bohina tuhita jala dipasaorhon ma damena tutoditabi. Kami parhalado HKBP Harapan Jaya madok selamat hari Minggu ma dihita saluhutna horas ma jala unang lupa hita masisihon sahotik utuk tudalata na naing ta bayar konse atia kamanginang tapasaha ma adong kota di sabula habirang nami mauliate ma dihita saluhutna Tuhan Yesus ma mamasu-masu hita horas.